ʻAokosi 2023. ʻE ki he ʻaho 26 Sepitema 2010. ʻE veesi manako, Sione vahe 11 veesi 25 mo e 26. Pea meʻa ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia pē ʻe tui kiate au, neongo kuo pekia, te ne moʻui pē. ʻIlonga ia ʻoku moʻui, tui pīkitai kiate au, ʻikai ʻaupito te ne mate taʻengata. Meʻa ko e talaka. ʻIkai te mo ngalo ʻi heʻemau moʻui, neongo hoʻo puli, ka kuo nofo hona loto ʻa e ʻamanaki fiefia ke tau fakataha mo kimoua ʻi he ʻapi kuo teuteu moʻo kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻOfa lahi atu ia mei homo fānau mo e fanga mokopuna hono kotoa. Ke Kueli Talakai, Faloto Talakai, Manu Vaimohea Talakai, Lousiale Talakai, Usie Talakai, ʻAisake Holahola Talakai Tuʻi, Mauleʻo Talakai Tuʻi, Punalei Talakai Vakapuna, Sela Talakai Tauʻatāina. Ko e veesi fakaʻosi, ʻUluaki Tīmote vahe 6 veesi 7. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova kuo ne toʻo. Ka mālō ia ʻOtua ko Sihova. Mālō.